tro, gyda'r Rhyl ddim wedi colli gartref oedd hon wastad yn mynd I fod yn gêm agos. Daeth y cyfle cyntaf dreigiad yn y funud gyntaf, ond Richard Kennedy yn ergydion wyllt I bwrdd postyn. Angen sbectol hael yn syni Rhyl. Y bari oedd yn rheoli yn y rhanner cyntaf, gwaith da gan Lawrence Davis, ergyd y captain John French yn gywir, felly hefyd ar bediad Dave Williams. Ond daeth y gol oedd yr ymwelwyr yn ei heiddi funud cyn yr egwyl. Nawr mae pawb yn gwybod faint mor beleglus yw Gary Lloyd, croesiad y cefnwr yn berffaith, a Lawrence Davis oedd yma gyda cyffyrddiad lleia I godi'r bil i'r rhaid. Gwallt fel Beckham a chyffyrddiad tebyg I Becks wrth I Davis roi'r bari ar y blaen. Tîm rheoli'r Rhyl ddim yn hapus. Daeth yr Rhyl nôl mewn i'r gêm yn yr ail hanner, hediad gwych gan yr eilydd Steve Futcher, ergyd hyfryd hefyd na'r bediad gwell gan Andrew Granger. Y cefnogwyr cartre a Futcher ei hun ddim yn credu'r peth. Ar ôl gwaith I ddod wrth y tîm cartre gynyddu'r pwysau ar y pencampwyr, chwalfa llwyr yn y cwrt, y Bill yn mynd bobman, a ddim eisiau gofyn le oedd ergyd Michael Jackson yn mynd, ond Granger unwaith to yn arbed yn dda. Ond dim ymateb o foes o Barry. Roedd y Rhyl yn credu bod nhw wedi wneud I gyda chwarter awr o weddill, cic gornel beryglus, Gary Powell yn penio, ond y dyfarnwr yn gweld trosedd penderfyniad dadleuol, ond does dim dadle bod y Barry yn ôl. It's 5-1 now, obviously we had two losses. That was hard to take. And the boys have bounced back well, so hopefully we can keep on winning.